Николай Жаукенов изін қасық болған болса, Путилді алтын жазын толдырыр шық. Чехайди чаячы кызның үлізіне түзедір, ол позының танығылығы жазына бірлі жыл жетірі шықты болған. Аның ұрда аның тұғын жағынары, пазақаты тұғынғын арқыстары, Кызласовтың адынан Чирзық өгірінжен музейінде Николай Васильевшті құмар қылып, үйнетін чаячы ир іштіргенір. Ол да саксофонның ойнерге, ол ойнерге әлінемес, аңсар нерге керек. Хажын син ойнап шазын, хажын син шетішезін, тілдей білбен жеткен кізілер я оңарылшалы. Андағылар пістің арызында оға асқынақтар. Николай Васильевич музыка сарының терең үгірдігілі кізі болған, че позына ол саксофона талап алған. Аның хостера чонар арызындағы джаз фестивалерін дарлызып, Совет Союзының марғыларында лауреат атқа тұрысқан. Мен 19 жылды келген немезер, күншақ айға емезер, училищеға кіргем, Николай Васильевич Хабарты институт неметозып, аның ол анзын санабан, бізді шөп тез болуы, станықтап зарға. Шейбірге біз шылыны қайды шаяш шол басталғаны, и аның 30 шазыны, қайды ол шаяш шолыны бастан. Әкі танығылық немені біз біріктіріп, и Хакасын ебіргіз. Мандық оңдайының ол Хакас эстерадыздың теледеріне көп қозым еткен. Аның күстініздің 90 жылырды қысқылық паза отыры фестивалері чұртасқа керілгенір. Мынды чаячы ұстың музыканы жақсы пілгені, үгіретші пулғаны паза чаячы 94-і оңарғаны әлі көрінгенір. Халғынжы түстірді Николай Васильевич ағымындағы музыка школызынды эстрада джаз бөлінің ұстан болған. 2010 жылдың сығары Катышевтың адынан культура күнінің ұстық жүзі болып істінген. Чехазық ойын болып, чүртістің ерті барып сыған. Ицеді Хакас музыкызынды Жаукенов Чаян саксофон жа көгілер, Собас таңмы чілей қалпардылар.